Tau whakadai ko tō pēki o tō mawhmawh. Mau e whainga maari e ke tau whai ai ai hou alotu. Ko hi ko e whiwhia mamahini. Pe ko hi ko e whiwhia o kusi kua mau. Me wholawhalahimi e kamata ake tau lot whakadai ka me tau hiwa e whiwhini. Ni mangiau tolma fulma ni ma hibi. Ni ma tolu ni ma. Ko o whahuru, si o whae, mamau i ata mai kutoa. Ka whenga hoku loto ke tātai, laulahi, maolunga, moeloloa e o whana. Oh
Yo dua mafi ko mau tamai whahewani mo tai ngata a fiona. O mau whaftai atu i hua koe ko hike mau dei mau koe ko mau tua. Ki mau koe ko mau tamai. Ko tamai e tai ngata ne alo wha. Ia mtoa mai ngai kou tangata o sia mai. Aho mau aho ke mo e hua koe. Ko mau whawhitai ia, ko tua ko ia, mau kei mau ai e mo ui. Ko tua ko ia, mau kei mau ai, haho wholawholaki, whai hanoa kona ki mau tonu, whatonu tonu, kona whai ue hala. Ko tua ko ia, na ne puke ao kusi, tau wahi o e ne mo ui. Na koe hao ni whai ai e tari ui. Na koe hao ni kune whakatata ai ai ki mau tonu. E whamiri, e mo si. Me ngai mai ni, me kaua whanonga ko tō bēku mau ronu he mau e whare koe. Whawhita ia, e mau kei mau ai a whiona. Me o tua koe ia, ta tāua ne awhi ahoni ke whai te o tai ngata. E koe o tua koe ia, e mau ai a mo ui o tai ngata. Mo whawhita ia te tāpaki ko tō bēku e mo ui, i whainasi ai ki mau tōu. Ai o whamiri, ai ui kou, ai whahu, uru matua, tāta ai whai whekau, ka mo tāi ngalo tō, ka ki mau tō ko tō, mau kau whatahe a honi, o mau whawhitai atu, e o whae a whiona, o mau lawi ai he mo ui ko ia he hoa mai. Ngai tāpua ke mo ui ke te mau mai e mau tōro la. Ngai tāpua ke mo ui na ke whakakolo ake ao usi he tahuahi o ni mo ui. Mau mamata ki ai, i he tīri ita mangahi atu. Ko koe ke ngā loi e te ki mau tōru. Ko koe ke ngā loi a he ui tōu. Ka mahi ki whānau pai a mai whaki moko pun. Ko koe ke ngā loi he tamatai ki whai whekau ka mai kau ngā whanonga. I he rotu, i he whamiri a tapa pēo e mo. Ka toi whē, ko ke ui ai ki mau tōru, koe ne osi ia. Koe ngā tānga ia e mau whai whanongia e mo ui koe nio tōa. Koe ngā tānga ia e taimi whainga maari e mau kumi atoa ke mau e a whiona pia mo i o tāngata. O mau whafta ia, ke mau e whainga maari e whiaf koe. Ke reu ke kamata ke whai lotu e si. Ko rea tōlau maari e maari ni ke hifo mai. Ka wata mai e di koe hae whola, koe hae hiva te mau hiva ai. Koe hae tokoni whakalau maari e tūmua. Te ao mai e ka te ki mau tōru kei mo ui. E koe mande koe hawa ia ko pa. Ko pau te fōu e tangata pe mo whine ko toa pe. Mea mau inga ke mau kei mo ui. Ia mo whekau tuku mai mea o kusi. Ia mo whekau tuku mai he whola e siona e fiaf koeni. Rāua mua e ki takatai whai whipau. Ka maa e whanau. Ko mau una hoi. Ka maa e ka kai ko toa pe. O mau lo nuku mai ki he apu koeni. I whai e mau lotu pe mo mau whawhitai ki a fiona. Malo dia fai, kua whasisu guys ko alo, ako mau whamo ui, amen. Whai mea nau pōpō e whiwhili koe reso nia sāpate kaha u. Reso nia sāpate kaha u ko ua pita. Oai tōru, vesi walu ki he konga i mua o e vesi o fulmani ma. O kore pēki tu mua ke ulau atu ai. Ai wholawhola, e te whai ha tau tokoni mei ai. Ka ke ewa nā pūri a te ki mou tōru, si o whaanga, ai whoi mea koe ni. Tō mua koe aho e taha au ta tau ia ki he eki, ia mua tāku i awhi. Tō koe tau e a whē, o ku ta tau ia, moe aho e taha. Tā e hei koe ne whai tua i, ai eki he ne tawa wha, o hangei koe lau, tuai ai ni ihi. Tā, koe ne anga moko pē, kia teke mō tōru, mo i kai tene whina ngalo ki auha hataha. Ka ke au sia, ai whakatomala e he kakai ko toa pē. Te hoko mai pē ai aho o e eki, o hangei, ko kai haa. Ai ai more ai ngai langi, molongoa, te ai vela ai ngahi whetu u o mo vete. Te ai koe whonua, ia mo ngahi ngau e o ku i ai.
e vela ia o osi. E ka mau lewa e mo vete, pe he ai ngahi me ani, ko toa pe. E whauta mua, ki he anga, o totonu ke mo wanga aki, ke mo taka he tō onga maani oni, mo lotu mo oni, o mo nofo aki tari, i hoko mai ai aha o e otua, e mo whakatoto, mai ia, aia, e tunu mai ai ngahi langi o mo vete, e vela, ai vai, o vai ai ngahi whetu. Kai he funga e tala awha e le awhio, o kutau amanaki, ki ha ngahi langi fo ou, le moa ngahi fo noa fo ou, aia o nofo angai ai maani o ni. Koia, si o whaanga, koe mea ia mo amanaki ki ha ngahi mea pehe, mo whai whenga ke iloa ki mo tolu, ku mou le rei, ku mou tai ha ila, mo tai ha mere, i hene wakai a ana. Ia mo lau e, ka taki fuloa o tau e ki, koe koto, whakamoui, tau ngata mia. Ko kore te te whataki he, a whio ai o tua mawhi, o ku a whio he tau lotolo tonga. Ia, whatapu atu ki he whanau e whamapuna hui. Tapu atu whoki ki he, ki a huakama miriku. Ka mai kau matapure, kau whanua. Whatapu atu whoki ki he whahu. Ka mai ai ulumotua. Ia mu whatapu atu whoki he uitou. Iunis kai mai whanau pe mo e whangimo ko puna. Whatapuat ki tangata i whaifukau, e whaifukau kure metodisi. Tonga e wāhenga kuke ko he, koe whaifukau whokia o kosi. Te mea ki kau tangata i ki takilotu, a whaifukau. Ko whata mawahe whoki ki he sino e te kia o kuspua mau. O kune whatataha ki tau tolu i he whiawhukau ni. Ka tuku mua ke u whakakata e whatongia, ko tuku mai he whaiwhekau ki whai lotu uruaki o e whiawhini. Ko tū te koe, o kumahu inga whau e whiawhini ka te au koe ngā, koe ulaki whai ina me whai lotu, pe heni haputu, o whawhawhonga i e si. Koe mea peko ulawe i, ta mai whaiwhekau ki whai ulaki whai lotu, e te ai me whai lotu hono ua, mahalo e whaia e ia. Ia tau toku whakataha mai pe he whiawhini, ki he malo e whare whaafo koeni, ke whakatoa i tau katoa ngā lotu, o whawhita, i he ui ko whai e he otua, ia maa o kusi kua mau. Nea mo ia he kai ke u te whaoloa, tau ko ilo be ku api tai ni be, vlahi mo ngai ko kalama koko mai a mui. Ka whai pe mua ki koko no be me wholofola e ki, e hiri ko ia, e whai tau hiwa, e whai tau lotu whawhita, e ko kore ati te mu lotu, e tau lotu whawhita i ko awe nia whawhita, e tu koloria ki o tua i tau i mai whai, mai tā mai o eiki, whawhofa koe ni ko oku si kua mau. Koe lau ai wholofola koe tā noa e ni a pita ki ki kāinga lotu, hange pe, i whalokonga kakai, hange tofu pe ko ki tau tolu koe he aho ni. E kāinga lotu koe ni, na e, kamata ke ase kau palo fitalo i koe rea mahino ia koe aho ni, ki taki he kāinga koe. Ia whaia he apostoloa e tohi koe ni, koe whakatokanga, na koe whakatolahi, ia kono ka me ngā koe teu ki he toi haere mai, ai e ki. Te ke whai au ia e ku ki pou, whamare mōre pehe whangatu whakatapu. Kou hange au ia ha ki me arere koe ha potu pehe mō le. Urere pehe mō u, o kou kore whamore hatuai nau. Kore pehe whai whekau, tulau e pehe mō hoi, te wai pehe mō kiu, sai pehe waka whalotu e koe hoa. Mate kutu kanai mai pehe whotunga, o sene mai na tolu ko whātala mo tolu mo wakai ke kolo kala mā ko kolo ake ni kino ene me tahi.
hololahi naksinolahi au pito na kilo te o fa ko iko mo do lahi ko mo do mama ta mai ngati au fa te ko ni lo au o olive mo mau ka siasi mo ka kai mo fi me ko gati ko tu o te ko di o ke hanga e o tua fa no nga mo no langa ha ke au ki do ma ha mo i fo o mo i lele ha ke ko ki mo te no lo ma ha sino ka wa ha ke ko si ka wi la ki ko ka te sa nga ka leo mo ia tau sio mua ke fola ai o tua vesi malu pe mai to bua e hoko fomo ngoi ka gewa na puri ye teki mo tolu sio fang ai foi mea ko ni to bua ko aho e taha ta tauia ki e ki pe moha tauia ko tauia fi o ta tauia mo aho e taha ko tania he se tesi pa mo ves fola a fuoloa vide ta fano ki ai de quando ngai vede quando ngai foka winga ka ke te au ta no hene ai apostolo ke ma winga ko e ta ngata o tua we ma winga ko e foka ngata o tangata aon ngata mo ya ko we a ho ta ha mo o tua ta tawia te mo tau ia ko fu me ai o tai mala ko hai mo ia tau ia ka mo i fu lo a ko he foka mo tuana na tau hi wang ia wang ia fitu ia no mo e ka ha me mo hai fu ko ha ni ka mo ia tanga ta ko ma lo te ka tau ka ke ba mo fu lu ka ta ma ia fu ma ia ve fiaf ko ni ki a e ta mo o tua ka tau ia me tau ia Bebete no lo ki ai o tatawia ya mo no i tainga o aho be tapa pe mo e o tua equal everlasting life tatawia pe mo no i tainga ba me ko fa to wa ngai ko ki mate pe nai fe ta ko ki ma wa ka ku si ta mai na i he ngo we anga be ka lo ki ko ni be ko ma ya u ya yo utala no ki ai fola Lono tonga be mo wiranga ame taha ka tu beta mawinga tai dia mo yo ya e fani tai mi o te no wange he a taha ka wa ka ya ka te bela wi mi te ni be fa be tolo ka ki feo he dia mo i to be he ti si su ka ke ka hoko ki o pure ana ya ke mana tu ya ko ya ha Ko fita ye ki. Tala mai e fola e mahu inga. Ko ki taini pe mo e otua. Malawa bege ke mahu ai mo hi taini. Lesi ono hiva. Pe mai. Tala e hai ko te fai tuaia e ki. I hene tala o fa. O hange ko e lau tuaia ni ihi. Ka. Ko yanga moko bege teki mo tolu. Mo i kai e fina ngalo ki auha hataha ka ke au sia e whakatomala e tō taha ko tō pi whawhita tala noa e le wai hene apostolo ia ke hanga moko koea e o whewhi kua e hime au e siriana o pehe ko tufunga e o tua o tau ngā hui te kutua e ngā ue ia koe ai ke furere. Tala nā koe ni hea ngā moko ai e ki. Te koe ngā moko ai o tua. Te koe ne tua i ki he hou hau. Pe whakatoto ki he me sipia mo e alo wha. Tala mai he wholawhola hen. Koe neu hinga be ke whakato mala toko taha ko toa pe. Te whakato mala koe koe mea ia vian whina. Kai ko mea ia tangata o ia i hano tuunga ia hano fu mawhai te whātou mala whakatara mai e wholofolau tala mai ka kai ko toa pe ke whātou mala ko koe ko tāpi me whaiga maari e ia o kutuku mai he o tua ke kei mou i aipa ke kata mai pe au siu atu ka tiki mutoro e kate so whetoa ke mou ia o e toka ke kou vi ua tokanga he mamahi ua ke tokanga he taimi ko ke whainga tā ia ko au
o lo tona fono ma pe fai ngata ka murea pia pore tawa kia te mo ui pia he pui te mo fa fo ki pa he tua kilo e ua tua ga na ia ma te ko mata ia no te langa fo o wa o he tua e te ma mo i fo e te ma halo mari e fo e te ma hatui o fo tui pe ia ke mo ui fa fita ke ki te vesi o no hoko furu ka e hoko mai pe ai aho e ki o hange pe kai ha ai ai more ai langi ya bolomoa te ai vera ai ngai fetu o mo vete te a ko e fonu a pe me ngahi ngau e hu ai e vela o os tala mai ro aki e hoko mai a wi e ki hange kai ha ta no no mo mahina mo fua hange be go lo toga be ngo ia ma pureo o bea mai tau mo ina ke hua pe ki tua huma foi maka pa ke o si ai ma huinga no i te ka tala no reva fo ai de a fa si tamai e mo vete na wan ahoni tau ha ahoni tau li fia ke kolona o ka ke o fia ke tala no a ko ne fo tala mai e nga to e ngai malo hinga ngai langi pe mate la be moi mahina tala mai e tau le o kumi hapo uri e tau toi ai me fo nga era fita tau ke mau e fai nga mari e tau te wai ko i ko e ui ai ko he ma tu e de ke hako mai hala hi ya ko ngai fra hinga gi ai ka ba ko te ki a ha ko kuspua mau ta tau be hoka ko e hoka te ya ka i ro ya ta o ki tau tolu e apostolo mauinga ai mo ui te ko hi na hoko mai ai e ki e ka ba ureva e mo vete pe ngai me ani to pe pea frauta mua ki he anga o ku totonu ke mo anga aki ta ko tonga mani oni e me lotu oni o mo nofo aki tani ki hoko mai e aho o otua e mo whakatau mai aia e tutu ai ngahi langi o mo vete pea e vera ai vai o vai ai ngahi fetu Senge, tala mai e whakawhora e ni anga e ua. Tauanga ta tonu, mou i lotu, pa tauanga maa ki oni. I ka inga. Te ke taha mea. Tala mai peke tauanga ta tonu, tuku e anga. Tala mai peke tau lotu booni, tuku e lotu loi. Tala mai peke tau mou i maa ki oni, tuku e mou i anga hala. Te ke no. E tau pia tau lia hana toi vete. Ka koe ku tala hanga tono mai beha i wholofola. Whai o fua. O ke ilo bepa ko ilo pe. O ke anga hala bepa ko anga hala. O ke lotu loi bepa ko lotu loi pe. Koe anga ia e tangata. O manati ki he. Rere atu o kuhua la unga ia ke whai se kau. Ko whakate ka. I tāna ngo whawha. Ia uturi mui a tai hake a whai se kau. Tau te whai se kau e sea. Ia kata ia. Nere anga o kua. O ke ilo o ku kate te moa. Cheke. Ia kata anu wafra mooni mai ke. Tala noa ki whare ahi tapia moe nea fio. Hou e isia, tau i hangara toanga koe nea fio tau whakapapa pe ahi rea maa lunga ta. Ilo na whoko ki ati. O kape pea tu kou whaa ia kamata. Ku whaka tatu. O ke tala noa mooni. Koe ana e tau mou i, nea mua ke tūma tau iai, tau tatau pe he amahara. Te tau tatau pe he maani o ni. Tau tatau pe he lotu loi, te tau tatau pe he lotu mo ni. O kua pe mea. Se tane pe, o sisu. Fili a. Fili ka se tane, o mo i maani o ni, o lotu mo oni, o whaita ton. Ki e ki whamure ori pe te o fili ka se tane. O loi pe anga hala mea ngā toa pe koi mou. Koe
E ki whenga peke whanau no me tangata ke ne nefo si o. E vesi tātolu pe mai ki hai funga o i tala ofa ne afio. O kutau amanaki ki ngahi langi fo o, mo fonua fo o, aia o no fo anga ai a mao ni o. Siange? O sia te langi motua me fonua motua. Ko ia tala no tala mai e vai o na fetu. E vera mea ko tō peo aupa. Haro ke nau e maamani ko ni. Mulai foi maamani ko ni na wea koe whanua. E koe whanua koe ana maama noa mulala. Ia anga heo tua o mai e tangata ki ai. Pene whaka tup. Ai mea moi ko tō pehe maamani. Ia rohake tangata o langa. Whanau nai ma. Koe mea koe maamani. Whare ko ni. Mea lere ko ke heka ai. Mea to koni ke mau. Mera katoa ke ngai nau ia mamani ko. Tala mai tutu ia osi. Ka te tutu mai fonua ia foki ia ke mamanga noa ke mola. Usa ke. Ke bawinga ko ke tau teke. Tala mai e osi mea katoa ia ko. Ia be mea ia toe. Ko tui ko koe. Ia moa. Ta lotu moni, ta fai to tonu. Ta moi maa ni wani. Vesi ho fulu maa faa. Koia, si o whaanga, o mea i hongo amanaki ke ngahi, mea pehe, mou whai whenga, ke iloa ki mou tolu ko mou le rei, ko mou tai ha ila, pe tai ha mere, i he ni wakai mai. Sange, te mai ma me whainga maari e koe ke tau whenga. Nga wai ki whai rea ke whai whenga maalo. Whenga hange ko mea ko ke o whatahai. Ka pau ko mea ko e whatahai ko ngā ue whenga pehe. Ka pau ke o whataha ko ki tahi ne whenga pe. Ka pau ke o whataha ho wala rei whenga pe. Ka pau ke ni puki ai mea rere whawha whenga pe. Koe haa mea tau o whai mamani u tala mai. Koe whetu koe tau koloa ki ha tau o. Tau tala mai e ki tau whawa ki koloa ki he vani. Tau totonu ke pehe tau whenga kai. Ki a haa pehe. Haa ku ke pe kia pehe. Ua tala noa le rei ka ko. Ua haa manaki le rei ki ho mo. Ka ua e hange koe malanga, ai tangata i whai whekau e taha. Koe mohe na tangata ao sia, koe mohe ifo whakau liuria. Koe mohe koe a tangata wena kei ki ne whahame ia, tau malanga tau tolu heti ka takai hole e tō. A tau mohe tau tohe pungo urika e kōholo whakuria tau ngā. Usiukia, koe mea ia hoko ki he kakaiti. Ahoi, uki ki tau tolu, tau whenga maalohi, ke tau maa wa sisu. Tau mau ia, mau koto. Lese, un fulu maa wha. Whamore mole, ko tau au mai ki he ves whaos. Ko ia si o whaanga. Koe mea i o mou amanaki ke ngai mea pehe. Ko tui laua tai mea hano. Koe vesi, kongo whaosi koe vesi. Ai kongo loge vesi tāni maa. Ia mou lau, ai kātaki fuoloa. Aho tau eiki, koe koto, whakamori. Whawhitai ki eiki. Ka whawhitai ke ki hene kei kātaki i tau tolu. O tuku ha tau mea ke whai. O tuku ha tau mānawa ke tau kei moui. O whawhehui whoke whehui koe ni, koe hai mea maunga taha e moui. Ka hiki ne mai toko lahe tala mai koe toi tapu, koe o tua, koe ako, koe rotu. Mālo! Ka bēra kai whai whekau koe ni ka. Koe mea maunga taha ia he moui. Ko ho kei mo. Ko mea maanga taha ki mo hui ko kei mo. Ko tau maa hui ai whainga maari e. O kutuku mai he eiki. Ke tau ngā ue i ai haa peheni. Haa peheni, ku ke whakapapau i ai, ku ke maa ue mo i tai. Ke whakapapau i ai ke tarika kato e ko si sukalai si. Ke whakapapau i. O ku whai ai mo i. I he tui. O ku whai ai mo i he i. Koe lau maari maarioni e o tua. Whai ai tau whanonga i taimi ki i tani. Whao siake ki i pou e whia koe ni. Iai e tau kete ko no hingoa ko o muri ki haa mea tiu kara. Ko tui be ku whanonga mai whabili, pa ku whamoni mai ki ai. Kane tala mai ka te au ka hano ki i la mutu he. Ko kada ka ni o no fu Amerika, ka mua koe fu hi ai no hasini.
Nagai mama hai ka ge wila to ta ko ni. Amuri i ha me kau tau hinga I lo to ko kau pika. Rowa. Fai ki programa ko Facebook ka. Saya itu dah ko ni kan bem da mai ko ma. Da mai dia matala no e fia ha mo ha ke no ta na be osi. Pamba fe puringa ki ai. O le bem da mai ka dia ta mai ko ya. O ku ke corona. Ko te fare magi America e corona. E me ko ta mati mana wai ko. Dan ko le mai be ka dia I fare mahaki I ka wa me mu he lot mana. Si ma we mu wi. Ya vi ko to lo de puke ia ko no family be fa ko si. I ia puke ai fanga to o to to lo be ana o kamata fu tu o dia ko go tu ko na fi. Ma dia to da. Puke ai amuri ki ha me. Ya fai mai ai ne ko le lo mu. Me ai be to live Facebook ai ha ko. Ko mo to fo wi ai lo tu hu fi ai ha. We fai na da ia to mai Facebook ai lo bi anga I grupo me ka fai fukau. O kom mana fai nge yo ya tala no to mai to la ge mo ui ka wai ma da pure o se ne mo ui he kolona o vale be do eta mai tala no fie be ha ya ke ma ya si be he do eta mai o hinga ko ne ilo u ma lo a buspo me tala mai be ga dia mo di vedi o busi ko fo ne tala no ga dia mo ui na tu ku ha ke ai ha si Tala noa me a kato. Ka koe ua ke tā mai ko ne fia ko ne ilo. Ai tuonga na ia e mo ia o kusi. Ke hei me dunga na e hasi. La laka I he ki la laka he mama mi mui he tangata I fai whekau. Hoko ko tangata malanga. Hara fua me ngā hingawe ama mo tala noa ki ai. I he community pia mo ki kolo koe ngo puke kohe tau ke tau. Ko tala noa fia tamai koe ni tala mai. E bea ki whanga mahari pake atu mahu ki boboa ki ofa. Ia o kusi nemo kune peki. Atu a ki boboa ki ofa ka I nisika me wha au me whangi mua puna. Me wha mili me kau ngā whanonga me kau he. Koe hui o ku fia. Kone whanga kau mai hangi e bea whaia mea whakaheito o kusi I loto hasini. Ia tahan murihi ha mea. O hula ka mea ia. Tala mai e kulahiangi ho kau aho pekia. Lahiangi me hoko tau aho pekia, he aho tau mo uia. Koe hae ngā, koe aho nai ngā ua. Ahoni, kune tatau mai. Ahoni, kune malolo ai. Koe au e moi tai ngata kune ia e o tu. Koe me beu tau I lo, o tau tawa I mamani a kau I hono fua. Koe me beu tau I lo, o kuia e tau amanaki le reike, tangata me se fine kotoa pe, o ku pekia I he eiki. O whalahi atu he whamiri, o whalahi atu I misi, o whalahi atu he whanau pae a. O whalahi atu he tāinga kotoa pē, I kumtala noa nai ka rogu ai pē whilawe, I a hua kao me li. Takai whalange ia ki he I whini motua a mautou I tonga le reka. Ta rogu ai pē whilawe, kai te inga me I mua, ta hiki a tāo kusi. Ta ko whamalai atu whai whakau, hālotu he tumai whainga maari he. Si fai ai kolokalama lotu ulua o whirianga lotu I tau whai a tunga ki tau hiwa he besi he hipi hono wā te ka hiri ia te ukore atu ki tau whatahamua I te lotu nou be a whemau be ki te lotu whainga maari koe ni tau te imau e mōi te tewe ki tau tōru tau hiku mō koe mōi tainga tā whange au ua furu maa whitu tau te hiwa ai ngā ue tangata ngā ue kuhau ai kō. Oue whakahau e oue mālolo. O, te tā mau, hanga ngā ue lewa. Pē kei pongi. Oue mo he.
be tangata whai be o whakau ngā ki. Sio no lau maari e hono atamai. Hou e whai wham maari e te ao ngā ki. Koe tai misi te ia ngata ai. Sio e mālo o, tangata o, o